Ope emang nama lo nami? Siala nang Roma tulang nami giting dop siagian. Bain mamang godang na hopar tu si bain godang kono muno. Amang baru. Gabe tulang gabe. Mama tulang. Ala dodo hutanami siya tigalingga. Ino te. Mar kurang lebih. Siap tanah pinam mo siya te. Ola pangalan Wala. rumah. Jadi si buwan nami di pasahat kami do amang baru ima eme na mardudu. Na marlapatan doi mardudu ma dihamu pamuron nami hasil maun mardudu ma ng kapacarian siya notu pudian nyari di bat ni na baru nami. Las do di buwan hami di zon boras si pirnito di pirma poki bahul mapastalongan pirma to di muna saluhuna pinapar ni naburu namion jamuk ma dihamu pasalongan jalan di tempat di bata Jahoba. Madudu. Jadi di nama kata hita songon dalan nami pasahat sihol dohot pasu-pasu dihamu pergelangon nami malutung hurang pehami amang baru songon pajak muna dihula-hula muna o pesunggu kami margagiting karo dang huat tu si kami apalagi hut hatatuba Mama tulang ban. di bak katayota di Tonggoraja patardo di dokon adikon sungkun minbang sekayu uwis arah kita nina jalah patakas de di jolo muna ro amang baru madokon makatahi pehita tulang. Oh lo tulang. Jadi di nahurang lobian na paben nami morotung akka pasanggoma pennon dihamu ka bere nami do pahapu nami ba amang barulas marawa muna Paliya si mayang ko na hurang yak kerajaan nami alay go ya mo makapasmasoy. Lasrohan namin ano dia kaprasogoman yung pasata mo. atong gabi majala horas nasa pulo. Mama tulang ban. Parjolo sa hali may tuya nakon ni iboto nami son 5 tabasada onom mulo puluin tuturman na si Gabi, itu rada itu jolo. Iya. Anak dok boru. Anak parumain. Tumarga. Hela boru tu jolo. Bapak si Margon lakam berkam mah Naban, sinomor obat. Hindi urus natin.
Si nomor 5, si Apudan, si Majutak. On. Onom may tulang. Apa iga muru? Sabar, sabar. Oh. Si nomor 4 nakin marga. Si nomor 4, Nabeban. Nababan. Masuk kamu. Nomor 5. Si Majutak. Si Majutak. Ngay si Bena sila tulang, ma. Masak mana? Tu ibebere mo, tu ni na inangon, dak sikot dope. Pasikap pa mo. Asa hatay. Masuk, masuk. Iya. Dang pe dope na. Pasahat. Monak ka sebagian ngay pasahat. Nga? Ido. Jadi mau lihat sama di Tuhan. Diamu bere nang ibebere nami. Napasoy malihat tulang asa takas. Bama, Raja Nabi. Ba baru? Dawat. Alo. Ana wit daripada kamu habis sebagian naik nang dabotat dobe. Mau lihat ya mak. Marsibaya juga kita mang baru. Gabe, Raja Nabi. Nakik kami ginting setan api ini mendok. Jadi Ido. idola seni roha beradaptasi tak berasimilasi warna. Gabe tulang Jadi gabe. mau tuh songoni pe na boyu pasatami. Saya tulang muna pamumpus. Lasma rohani daging, lasma rohani itu dimuna. Anggiap ma pepeng sahur matua kai bebereku. Payu tihut pahopu sana tu berian nyari. Pesat kita mak. Pasahat. Ido. Amang baru. Gabe tulang. Nakipeng ngailek hatakku. Jadi mau tu pahopu anak persanggoman ma. Iya, maju si Baru tu Ronaldo. pahopu baru tong ma persanggoman. Ronaldo berdiri. Aturamu ma. Suang songoni nang tunono ni na baru namyon. Ronaldo berdiri. Persanggoman ma. Berarti Pasaroma tu pahopu siya boru. Udah soroh hamuna. Iya. Jo. Iya. Ang ture ulaw ni ibebere namyon. Laborkom melodang na pinaturemu. Alani amang baru. Martangnya kami sejauh. Iko pasatan namin do ulos ni daging ni amang baru asa tiurhamu do horsta paturehon aka ulaw ni kabeberkom. Gabe Raja Nabi. Songonom matulang. Molo taringot mulo sumarga si Bonolon ngatung toro hujano. Aido. Maksud tu di sini romahan mana beda. Aido. Atok tusok kita. Kembali ke tempat. Kembali ke tempat masing-masing. Jong kita. Bawang baru ngarade hamu sarohami. Tusok kita. Jong kita muse. Asa neng roh hula masuk-masuk. Mana beda be. Tusok. Ido. Nga amang baru sa kami ko. Sabar tulang. Ay wah mga hurang bodo makapahopumon. Ang namoddo ko ang gusto nga moddo. Ide. Amang baru. Matulang main. Amang namalo nami. Neng Roma ginting margana. Lama dawenawe ibebere nami dok papu nami. Hata tuba nama dokot pindon na sa dairy. Naburado siya nakola. Narohan si tigalingga sa hatu tanu dairy. Alay itong mardonga dotuan. Atong neng manaw da behami. Bayan medyo arang-arang dairy. Alay ko tutur na tututua. Edo. Bayan arang dari indah.
aja mah di Tuhan, mau lihat aja manang di hijam. Katulang. Mau lihat. Jadi amang nama lo nami. Ngadilok tulangon naking. Mulai siya mena sa hatu berastali. Jalan jamin kiting don. Sa hatu tanah pinem. Mamelok pusay na sila sa hatu pangurat si bolon. Molo si bolon dilo para tau-tau ba mo. Nang rohami masok pa doon dapat ni marga kiting do marga si bolon. Nagirangi mabay. Babis po si Boruto bay. Gondok sopay. Merakat tidak. Baik, baik. Ayo sorno tuh, masih baru tuh baik, baik. Atur. Amadam. Tahu? Ya. Ya. Sambil bernyanyi tangan melangkai lembu menari-nari, putar ke kanan dan putar ke kiri. Harus menari dengan terbang, si Boruto dengan goyang diri. Aduh seksinya sayang, aduh ininya sayang, warna kuda bergoyang-goyang. Selang sampora goyang di Boruto, orang tubuhi cahaya pameola, alai sano anggola karipata, mari cahija sona bersana. Harus berani dengan terbang, si Boruto dengan goyang diri. Aduh seksinya sayang, aduh gadisnya sayang, juaran muda bergoyang-goyang. Harus merayu dengan terbang, si Boruto goyang diri. Aduh seksinya sayang, aduh gadisnya sayang, juaran Horas. Bujur membantah kerina ibas Pak Sainda kami pereh ibas Kalimbu Bundu Puang Kalimbu Bundu lako turut berduka cita atas dipanggil Tuhan turang kami. Sehingga kiranya acara peradatan ini dapat kita terlaksana dengan baik untuk sampai nanti selesai acaranya. Itu untuk keluarga kami yang ditinggalkan kiranya tabah dan beri kesehatan dan rezeki yang banyak berlimpah dan Tuhan selalu bersama kita. Itu aja mungkin yang dapat kami sampaikan.
kiranya dapat diteruskan lagi. Gabe, gabe. Songon hata terakhir na purat tano-tano rangging masiranggongan. Barat tapi dung lau hamisano pada udaw molo to dita. Ginting margana songon inang Tuhan wakaber nami to ditema marsigom-goman. Madudu. Bang alas ramam ngurus. Bunga ba tulang raja nami? Namalo nami. Bunga say hami. Da do baru nami. Bayan majo hasahatan na do si tiyo-tiyo. Dapat to. Buka saat kami mak, tuna dodoni hutan nami, raja Barhobas. Atau kamu mamang, na dodoni hutan. Lihatlah diriku, aku masih ada di sisi. Jangan kau bersedih, jangan kau ingat lagi, dia telah pergi untuk selamanya. Mama, kuatkan hatimu, dia pun tak ingin kau bersedih. Bila engkau rindu, bila engkau letih, tidurlah mama saya di sisiku. Seluruh jiwa ragaku, segalanya untukmu mama. Janganlah ku dengar lagi engkau menangis. Badanmu kurus dan letih, biarlah tidur dan bermimpi. Mimpikanlah hari ini akan berganti. Kaulah nadi hidupku, mamaku. Hapuslah air mata dari pipimu. Cantiknya raut wajahmu, mamaku. Aku gondo apun-apun domine Tuhan Tuhan kenapa
Romarsio ringarsa las miroja por sea o kudintata Tasongonima asa mangarede yang bahamuna siap saulaon di paromen namin siap dinas lingkungan hidup Kanuntan supa suau Sai dito wow molo madabu Talumu sujalamu nangan Ay parko na sohatu dosan Bebataku sa lelemnai Mga lehon dame dohot tua Tua ka na botok rohai Songo na madotuan kona Holong ni Tuhan taing tuai Dan masa di pangurupiona Kau parti pada malam tuai Debatan jadi marsatabi kami di hamuna hula-hula nami parjoloin na partogi parpuri pargongkom Katiki nauli di akatiki nadenggan. Secara khusus di Angginami, Silingga. Anggi, dangobera anggo parsaurata, jala dangobe anggo parjupangata. Urang lobi nunga atar lele kita marsitadaan jala alianiaha maranggiau tuho ala kebetulan dijabu boru nirajai boru manik. Alani ido marpariba mahida anggo suan sudut par tuturan. Alai anggo sian sudut par karejuan ba komadak kumon boru parabaton. Alai gudang mau gabe komadana. Alani ido di partuat ni inang nataha holongyon. Ido rohanian nunga tunggajang umur ni na tua-tuan. Molo dia ni halabata ko nina pair bang tangan namon. Nunga marpahupu mana si anak marpahupu si aboro. Alani ido molo tungpe tarilu hita alani aka partading ni inang nataha holongyon. Totu bumi doi ala sirang hita tutu sian pardagingon. Alai anggo sian gajang ni umur do gajang ni ngolu ni na tua-tuaon molo sian ada habatakon pair bang tangan mahita nunga boy bahita ido man maralaman nuaing na tua-tuaon tabain alani ido dohonon nami do songok kami sia donga musaulaon anggi inang buru parabat pariban asa balitang mainda pagabe na tinatabuan ari muna namar donga tubu tarlumobi hamu namari boto dohot namar hanggi magabe molo takas diberek kami hamu marsi paululuan matutu jala songon naong taha somalhot jala nunga tradisi di hita nasa ulaon na sa kantor adong do di baik kami songon pengganti krans bunga nami songon sila sinirohan nami songon hatan si tua-tua madokon unangin na alaotik nitinggalhon gudang itorniahan asa di suwa kami doa tasoit ditorun di pasa-pasa sotung di dok kamu keluarga besar ni Lingga dinas lingkungan hidup na holit ay si Baeno do naswada mola te mama asa titin man natin na pagulang-gulang pangarona otikso sa dia na boy tarpatu pahami say godang ma pinasuna matutu Di hamu hasuhuton songon sekaligus naik kami sa Korea da ito kalit do eda burna bela tung songon ope hami ro torop so biga nong sudema uriat tay da ito da anggo si patu pao ni ngata mo to hiabe asiro ani tua ni pasu-pasu may makorhong godang patu pamu tu pertua ni
nami to hamu sen huria. Sekaligus mo se sa pumata eda pungan ni ina. Tong do rapa ro hami nuaing. Jadi tung songoni pe haroro nami hamo lete honeda kumay gudang dedak kuda. Gawe nang gawe. Jadi alas disinggungin angon nak kaning setabi tulang. Si. Bir si maju sukon nabi nasu Apa, Be? marga maduk kali don. Jadi amang parmusik nami. Setawi jo mang. Oti na inna. Adok kabe siya naha. Dinas sa deberinda inna. Oh. Doho-dohan marsitaonon di bagasa tikyon ng diala debata ima sadaina sa tongan ni bagasta nang songoni diho masri di haroronami tungoti pihami nalaw pa sa haton sebagai gatini ransbunga jadi uli marohamat jalo da ina songoni majo hata sian hami lingkungan pajak. Si. Ay si bedo alis parang kerengket eh. Sian dinas berpajakan dan aksionari program pemerintah dibangun. BBGR bulan bakti gotong royong. Jadi sa deba anggota ta berangkat tusan dohot rombongan nih Pak Bupati. Ate sotong kabidi dia roham dah. Amang parmusik nami. Oh, amang oh. Songon gatini adung nami. Jala dalan nami lao manalam dongan nami saulaun. Oh, lamang oh. Baik kamu mah musiknya kasihnya seperti sungai. Ku tak membawa apapun juga saat ku datang ke dunia. Ku tinggal semua pada akhirnya saat ku kembali ke surga. Inilah yang ku punya, hati sebagai hamba yang mau taat dan setia padamu Bapa. Kemanapun ku bawa hati yang menyembah pada roh dan kebenaran sampai selamanya. Ku tak membawa apapun juga saat ku datang ke dunia. Ku tinggal semua pada akhirnya saat ku kembali ke surga. Inilah yang ku punya, hati sebagai hamba yang mau taat dan setia padamu Bapa. Kemanapun ku bawa hati yang menyembah pada roh dan kebenaran sampai selamanya. Inilah yang ku punya, hati sebagai hamba yang mau taat dan setia padamu Bapa. Kemanapun ku bawa hati yang menyembah pada roh dan kebenaran sampai selamanya. Ya. Dua. Dapat sabar. Dapat sadar. Sana naik. Sabar. Sana naik. Kamu bisa. Ya. Ku tak membawa apapun juga. Horas. Habis. Ala. Neng roka dongan sarikat ni lain nami sian gang sologogot eh. Ope pasatami partikel tuamu. Madi tuhata maliate mani nang dihamuna aman
nami, ina nami sa luhut na keluarga besar na tininggal honi day nang nataholong yon. Parjulo sahali sironan nami tuhamuna. Di sa luhut na pinopar ni day nang nataholongi ng parjulo modingon. Atas nama sialabane namardong sahuta. Mangidohot tutuhata. Asanggiat dipudian ni day nangon. Asa anggiat lam sada rohamuna. Sudena hamu pinoparni dainang naung parjulo modingon nataholong yon. Sidohonon nami tuhamuna songon nandot na dua-dua balitang mapagabi na tinabotabuan. Dihamuna pinoparni na dua-dua sa luhut na. Arimuna matong gabi asal mahamu marsi paululuan. Mauliati ma. Songon naman na bay, hata ni pengurus na kaningak, termasuk itu si Kalit, Eda Sri, baru Pardede. Nah, bison, tapapungudo di dos niro hata, menurut anggara dasar di Maneta. Tung songonipe, itu dohot Eda, yang musaluhukna, naboy tarpasatami dos niro hata doi. Seat cimma itu sira, tonggima itu gula. Pakai muna di pinopar ni inang nasa urma tuaon. Si dohonon nami, songon upasan ni nama tua, horbo main na tuguluan, hoda lau tu japalan. Di pinopar ni inang nataha holong yon, dapat ma dihamunan ni luluan, jupa na jinala. Matutu. Pasti. Atau kenai tayo na mamaon. Ako jago hinanuan mabayan. Upasa. Pasti. Bagi hong mamay no ni. Dari songoni mak mau lihat mak di tuata pardenggap basai sian hami dengan sahuta muna na sian jalan perintis Solagogo rodo hami mak dapat ton di ulon ni ina nataha holongyon songoni mak dihamulaiku dot Pak Rio teh rodo hami sian Solagogo na pabuaon na tu na doh hami tong tut berduka cita sian dengan sahuta muna imadilaiku si Manuk Kalit si Pardede, sinababan, simarmata. Molo petong sonon peronami. Babenon. Las semaroh hamuna. Singonot on nami, tong masoni no nyakarongan nakaning tu sadana mahamu tutu tujulan nyaron. Molo marnida hatuan ni nangon yan, ngasada pasu-pasu nabal gabion. Las nirohan nama si patupaon ni son si kasiulah honoton. Bakona doi molo marsirangi basian nahina holongan siarong mabuk ni niroha. Jadi si dohonon nami martanya kena gobos mahamu tu suatai si pas-pas tuan mahamu tujuan ni ros sadarohan muna si boti mahami sian dongat sahuta muna nasihat Solagogo mau lihat mak. Matuhatai toptong nama rotita nama ngalian dami dot las ni roha di hita sianarion lumobi ditinadik konni natulang naung tabado-pado pun. Jadi di son rohami siap pertanyaan pasahatun songon anggara dasar nata patupa. Tungutik sosadia yang non las marohamuna. Asang giap masongon di situ tua. Siti main nasi hopa golang-golang pangarahu na. Otik sosadia na bui terpasat pertanyaan itu hamuna. Anggiap ma amat tadi batama nama nabai pasu-pasuna. Matutu. Mau lihat Jadi ipasat mas ipasat. Pasat tamu. Seto ke sinaga. Pasat tamu. Ido, mas deh. Enggak. Jadi pangidong. Jadi songoni do kedua. Sado Tuhani. Molo ho anggi lalap do tarotokon di hari-hari nang salpu. Alai dinggadu inong taun. Jolo di pasikot do paupunay asalawi mana. Ngawajar bay lawi mana. 81 tahun. Luar biasa bonus. Jadi di hamuna akatina di kuninongon. Na jolo inongon tiki poso. Ibereng do siya jolo mas Saudi. Alay nuay inong ton ng lawi mana. Manopot tuhatay siya pudina maberengon nami. Molo ninggadu hamu pinapara. Berarti nading gamay na to. Jadi molo pitong songoni ang dasar naking.
tulu naking. Alana termasuk tulu mahamu yan nakon na tutuon sonari na dohot yan opat yan. Alay ngalaw saya ada di bulan-bulan nung salpu. Jadi las marohan ibadah muna, las maro itu di muna, asa silupan nyata karo madonokku, maka rirang gumpari, rirang meruah-ruah, adina sirang dia ita daging takari, segelas sirang menjua-jua. Oh, Alahita tinggal di dairion, dorma upasan di dairon, asa tupak metong si merpara, meruahi dahan parira, menupak metong Tuhan di bata, perkejuai kita karina. ang. Saha solu tinogu tuwatian, lele kita mangolu, gabe jala mamora, hut jala gabean. Matudu. Jadi ala guna tabain. Jalo mamang jalo. Bae majo namalaw nami, si tili-tili, si tolo-tolo, nang pesodok, au maloho. Marsinga koina dilage podo mami manangi akon kami gelenggo saidi Nagabe sulu di ngolung nami sabar doho neina paju atu hami gelemo sahatro di magoda ay gabe sulupo kami di par molu-molu oki ang giyan dapotan wina. Oke, horas. Si Majuta. Ido. Alanung rojo jona sidar masuk mahita si Majani Boru markanawan. Dihita marga si Manukeli. So ni makatulang ay naburdulak ka hula-hulon. Alang araw kurang-kurang niya sutat tasar pak masuk kita. Jadi songonon.